Chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga niko chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chire chia mache inyoranga chirangi chiga niko chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekali guri iriya bantabati buigo imeya uru superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiga aseduke yiga ya uru superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibyasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uru Superstores yego toka se enyumba ya Uru Complex imeyumucho yigo musongo eyerange duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Werebyo mwancho muligera lishinsa ni nyachi abana marogoba litukeligalia chumaina itali 11 motienyi oy 11 omwaka chiri na mirongo 25 kere kionga chinsa nyasa njira yewe kirano chani ngoro kwaro ni toto nyaingiri na kurwa sense memenyerelio ni gotoko bwatara na Wilson Makoli na mwancho muligera likionga chinsa nyetoko cha kalioka nengana ya wichania kurwa se ekenjoro kia mwembe ward ya Kisii Central bunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii asemo bere bomongi na ya mobwe miaka 54 anyara kabaga gotindo kurori tukuri alero ya magiga yokwane kibabuna niganya tukoba gago ito chinjira chobo tutukanu na gotinde kwa ase embera era samatoke gose asamatoke na nigabere kabolete ange emetinye bere bano muri kito Daniel Ontiri nigaikira nase chinzeme nyina gotwariganira robotiro kobwatia asili tuko liya kaberero abamenya baiga nigo babere bakorenda umubero nyagosira zipora maube w'imyaka menene ne yemagaga yichinkoma kubwatanse unanigo atindekire gesonekega kyo mwancho ye wa matuka mange nyagosira umutakanwa asige kabono niginka yaye era sensemo yerenya mwamo Nyaribari Chache county ya Kisii uyo magaga yuko kwa mugaka
uchagete obosani n'umubura konde kurwa mwembe ase omochio bosongo okobwatana kwabeire ase gekabono nabuna ase chingaki chinyinge zipora onyetali ria nyamwamo rero ryo nigare senka yaye ya kabere mwembe kubwatekana nayo nyagusira nigegotebekana abaire kaborete ase geka kimiti nyebere wikabo igoro magoroba chingakiri musu ryegwekanete kurwa ase getenga keri toke nemireberio yokuyurigia wagachaka mwana yo minto yasireta amatuka mange ekero mwana minto asira amatuka mange onya kumurigitore ntwamanyora igoro mambia tugate tisibaro tokira so muntu kitukarasa amangenda tamubita asegesa ngaborio no mani ngisibaro minta ingo ngentu dare ngo mwana gusoro muntu osomete ngamanya ko boria na kitogokora na togere bakotu no twarire rabutu ko gima tugacha bakoro ngaro mwana minto asatinde kire asama toka bekire ngabori mwana minto sibaro minto kwakure no rega taigo kwana asense mwende abamenya baiga ngo bakwanira sara yakire kubwatekana negekoreke no gwicanigwa kwabo uko kweirere obugima bw'omongino yiga kubutuka mu basokano tu yaibu sana kuona kitu masisi kama haya. Hii masisi hajawahi kuonekana kwa dunia hii, mtu akiwa na watu wake tena anaenda kuchunga mali yake, tena kusikia ameuliwa, na nchi anauliwa ni nchi ya kiolela. Magega yukuganya asiri tukuligima magoroba ya rero mubero iga nigo tindo kurwa nabo bisa ba DCI bakubwaterana nabo bisa bande asuirwa goika senkendo kwenekia egekorekyo no mokomanda bobanyimbo asikisi Central Musa Imamai oteba tayaro mukagiru munene unaligwe. Tuko na mshukiwa ambayo tuko naye, na katika uchunguzi wetu tutajua kama alihusika katika maafa ya huyo mama ambaye mwili yake tumechimbua sasa hivi. Kubwatekana negekorekiga kyogo ichania nigobona bobisa bobotenere kurwa sensemeye nabo bisa babanyimbo bayenekeirie bamenyi bensemeye buno botuki bochikwango igwa nomokegero gwikigwa bosio bwekegambero nkurubo derega daseni kyagetembe kurega mwembe imenyere bari cyache hasi kaunti ya Kisii eritrene nguruku Daniel Wontiri na mwancho muligereri gakorkenge kenga bunekyo niko kyanyata kwakana kwa chinsemo cha Nyamwange Tombe kitutu Masabe county ya Nyamira asa musacha yomo akagaire goitwa n'abantu batamanyiri na gotinde kwa mbarabare no rubebe negento kirerete obotuki obotindi konyara kabo kwanekwa asa gwikira bonega mu biro yutaranyara kuba gogotindo korwa chinsemo ekyo munagotumuri kito Paul Cup Okaro nege kore kurengana muna bamenya bigabe kanyurekiga Nyamwange jinseme chiga chatumbe bagendrete ko babagwicanira kubwatekanamo no gusira ku musacho yo masirita mainyemi yaki uyu ogotebekana oberega kubura asigeka kiki roye na gutuka atindikire asoro bebe otwakira asibirengera libikon na ende toge kiri mono ekyagera te kunyarekana umuntu ikire sobo mainye gachete agachaka gokwanya abantu bamintu emanya go ikabule abamu aba chandikire kumuligia asikisi mitali goto etuwa kwani no nyancha alio ntebiringa ekero ba muligia amatuka paka bakamwa kama ku Nairobi na abamu abonga togende kangu tumanye obokongu wasobere mainye na kiago chanka gaiga manya mai gotoka gaitirega ki amaene na kieko nyarekana the perpetrators bali bapa nganga na kimanya goitwa uno mugambia akwanira ngotoka mule aiweze chukua siku moja kutoka mule yaro omobero yogo close gaiga immediately your fingerprints inkorrekana kire maisa inkorrekanare asitayo mokwe bisago cha bamenyi betinseme chiga nigo bagendera ko bakugikirege korabunekega asebatebirenga ekitarige koregitanganya asinseme chiga asebono baganirie enganigiga osegasigiro limo yuka elia bamenyi banyore omorembe
abantu aminto nkagango chako babe nande se miaka na ikereire 1991 kesi ketangani eke Kenya cha guto namtangaza garani ekiaka beke bata mo sonde sa 2 years ago no 3 4 5 ekiamuga kama hata ga Junior Kongo and it happened hapa ni nyumbani kabisa but this is the third instant kia beire toro na maisega namba 2 na maega mambo ikafanyika hapa tu ade ya ile tue pipa la trash bako na kutara mami teme gabuya naona maneno sana ina nege totike niko bagendere ko bakubule serikali kwene kibunangwa ngo yero botuki akugikire gekora unekiga ekyo kolengana muno rubatebe nege kole kiubururo muno yokore tamanganaye uchitokeze kabisa utoke naende ase police station yirange yuranyorange oso omwaliwe niko bagendere ko bagusaba serikali kwanguya obutuki nabo igumo beroyiga gutindokorwa. It's very unfortunate nga moite mainye like this eke mai como bunia muche motebe nyuma yaye nki mwabune timainye moko moita naende to make matters worse nande mu Michael membera mu motindeke mutai ngo moita mu mweke para mutai ngo moita mu mweke para abantaba omugambi abantaba lazima bali mkwe by all means bazo kagamba twaro koboko kutambe kubweto kwa serikali okoboko kwa serikali okoro kutambe kubwa abantaba bonzi kutoka na bale na whatever digaba frontier wekabuna tokogenda asembeo muberonya gusira nigo gendrete ko kinderera asembere yigaime chingaki abanyanyimba baganyere gucyunyara kwa bakujyo tindokora nego chako botuki limo lyoka egingo ripoti rigeta seni kyo wanjite kya Katembe kuruge Gaston Semechiga chanya mwange Tombe ebunga yega yakitutu masaba account ne ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara na mwanju mulili amata ya mukuru ase mochie Onyambega imegodi yeligoma abo basire omura babere bomochio yugwetira somba sokona bwe para letukolia lero nigo bagendera nigo banyaka bagwesokia na kubole banyaka bagosirwa sinjira ko bwatekana amono bokongo no bulemelu obole ase amatejo boigo nigo banyaka bakogokera ogokonyo no gosirwa ko banyaka bakonyora korwa ase umwana siasa aserieta engineer James Kemoni oyoro kireke ganga yo kolige kero kyo gavana me county ya Nyamira sobo chalwa na bomwaka bwechirwe na 25 na ibere munago tumumurikito fatika Disemba amatuko amake maega abana abamura babere bechi barongo bomochie oyomo abo bare James Rioba Nyambega bomugaka John Rioba na boigo Dominic Nyausi oyo Cyrus Mogere abo nainde bare abatangi korwa ase kenyoro kya masera metamaywa ewode ya Rigoma ebunge ya Kitutu Masaba usiria amagimabo kubwatikana numubasukano omobe opara nigo yamateye yagendreire wesokya nago kwanira oboremirwa obobore asinka yabo egento kegendrete kubabera egurube endito yokubaenia aba babere abana abaminto omochandora abana abuna basirete oyo omuyirite Nyamira nabekere tumoika ekinga nichibe chitake iroro una bakara ali ase bagakare gali mpaka le post mortem echire chibe chigane iga ligere nyumba nchiyo ligere ginto nkeyo abana abaiseke nabamura bamenyete nyumba yemo umboruru bongana ngaki nonyo cherusa ngayore ngainya libole ngaya abantu baito bale abaye musiembale gaiga ngagisesara yo minto Mogere umonginoye unakwana gaiga nere nigarwarite taigweti biya asomo beroye nagweta nigo abana babo babere abanyaruka umwana Omogere noyoryo nabarabumba genderete amatemu a form 4 ase school akigekogera no nemero biriyiga egende abaiga na baibori babaiga basiria amagimabo abo ekibarwa kyabo ekenene yo kwenyorera endagera ya mubere nabo igogosomia abana nogotega chiungo egento yekworokia ekerengo kibutaka bore Onyambega John Rioba Nyambega setono ha
twatigita bana ente tukanda ende gochotega chiungo rende tonyore mutoro twa bana ona akeriri nande konyina chisasi chante kuringa mande butambe tinduko yandare ngachakero nya bikaria otega chiungo isana ngando bongo katega chiungo isana ngai munene asa marieta nenguru Silas Mogere Nyambega obokongu buru muchiyo toresa obokongu buru muchiyo iga ande tubatu muchando monene ambono gotukumetinga achari yachite konyora abana abaiga igeto sinyete inchu mwana ona kuri Dominic Nyausi Mogere na rorengo mutangani okwa korola kabwati kuno yondo kuri James yoba ibwendu yane mama ugo kumya konene sana ekiagara mono yangu buri kuchasaba imsie baito anyale gotubwatesia musigo yoru moto mono kubwatikana na yaiga nigo bagokeire obokonyi bwindagira kurase omwana siasa James Kemoni ore nerango yobugabana bwa Nyamira no sana aso oyo minto korigyo bugabana ito gokweba paka tobe magega yao umuga kwa soko jugotega chinko no rio soko jugotega chinko na bana bairigeria nonke mbabwati nore nyone chianga mbabwati ande na weke nyone binyona bokora na bibimanyete akina babatigete igo bakonya guchandeka igo orago konya koni nkuyo kura ase bantu kuramba rio koboko bakonyaba nchabone gona gokira sendagere yacha oyorete endagere nyasaye bana tigayigore bisieri bye igoro erinde endagere chiche nyinge abagendende bagucha matango yokuro kure inde baragere rambiya mono mushibi goitongi ne James Ongera Kemoni asengencho yogo konye familia ega so nabana ari kuganianga bali bande bataracha barayi baito bayiyo mufano oyo bo engineer Kemoni aiga ibairire ebirebyo nakugania abarayi bechingencho ao naboigo bari abo moyo muya kogenderera wesokya nakubwatuka obokonyi bwabo asomochie oyo onkekoradeki nkirororo bono bokumbwa beire abana bakura abamura abamo babere undi tayo toikirange omonto yukuminto kurukunga nera mo okurukunga nera omuchumbo seto gaiga nganera engoko esukari yo gakoirira abantu chikira enusukiro bona enusukiro nero likabana takoleza sukari yo enusukiro gaiga lenda se obakongule enusukiro gakawendo chikubagira abantu geti Hinko reporter Gatembe koroiga masera eyegotoke wodi ya Rigoma ebunge ya Kitutu Masaba e kaunti ya Nyamira inchefa tigad Kisemba na mwanchomo ligereri nigo rituko lialero ababwatane be kiombekia Nyagetinge Heritage Council banyako bakomerana na gukora obochori bwabese banyako bagachora abaraya baya na kubwatakana amo ne katiba yabo niko bagachora abaraya baya kera omwaka gose bagakora abisi somwaka yomo na asobochori obu nigo omugaka naftali obare anyako bagachora buna omunyakerogo bwekembe kimana gutumenya umulikito Lucas Mugaka Ningore ningije bana mwangizera nare twaniye gukwana mambya kuyaki mabonende omwanchia omuliri bwegeta sini kiga kyagetembe niko lituko lya lero nabekire ekambiane igaiga ase cultural elianene koenekia na kolingolia enjira abagaka begesa kukyomo gusi para okora obochori bwabo bu mambya niko twachaka amono kanata nanene ase twakora amasabo abene ngoro bwe mechana nene mechinini ondata atamuiche kwa mucha ngoro na koboriri ngatora egikaranse ke aito guchukwane ngoro abe nogo sororo konene ototegerere egati yabarai begesa kwekeiga nigo anene banyara babotabuna nigo eliete liga abu litangani yakorwa mugusi Heritage Council elianene bayigetegati bakanyara baguchenja ubatikana amuno kuligerelia kurwa chinse mochonsi na kolibeka likaba mugusi Nyagetinge Heritage Council of Elders chwa muligereri bwekera mukimaise ke kiagatembe rere kiombe kia mugusi Getinge Heritage Council gotwacha gakoro bochori twakoriro bochori obuya bochori bwo morembe nigo anene kubwatikana amuna barubwo bali banyara bakona litukulia rero batebaninga ekiombe keiga nigo anene kira seriro lya gusi elikwene kibuna ngunyara kerege kwayana amangana onsi alianne arengete obugusi gonta gete gotebanga kiro mugusi asaberete gakurukunga no mugusi
nigo banyarire bakwira libageriga gosemia abasae nanene abantu bonsi bigesa kyomogusi banyare bagochamo elikwene kibuna inkonyara bari bakubwatia ekemira amune ekoroke itobuna omugusi ebimira biri byarenge kale abana bare kwaroka twaro sikinyangi twaiya kisuguta na into kimanye tworokereranie into ase intwe tomanya mangana yonse kuwatikana amono bocholi obwega bwa koruli tukolia lero nigo kubwatikana amone constitution yabo banyarba batabuna kera omwako yomo nigo anene bagochora oburayi obongao elane kuligelinga amachiko aiga onsi yekemira kyomogusi nkunyarega kubwatiwa ase obweme okole mirimo no bwegenu twago sese niri twakoire gwasi guciabura mabana masinga uburayi bwao bobe ubusira boseseri buna kingana ngani kiriguru go anene kubwatikana nere umugaka obare oyanno nyara uchoru ali tukolia lero gochigotenera ekyombeke gochiga asamatuko amotuye anyara kolia eira yogo chikobwaterana amonegesa ku kyomugusi elikone kibuna umugusi ngochare amona koba liboa elimo asamalieta naftali obare aseriti kolia lero twakorera bochori bwa babia bwa mwanya giting heritage council ana achoru ne chairman yekyombeke buna amatuka kogenda yo tutageta abana baita basaye abandu bayigolurwe binyonsi abandu bayigoluru salon abandu bagenda mugundu kusimeka chingeni aho egere abana batwari njira yo konya kaliba kali yoko na gwetana na buza batwari bintu barakore nigo nene bamboliriye umugavana bwe county ya Kisii omuske Paul Simbarati kuimukia libagali bene nigetambukiro yo kwene kibuna inkobwateranale amuna bagakabegesa kwekeiga kyomugusi elikwene kibuna inkonyara bale bawuchabumba omugambi ito Simba muna tuanjete ajeta agatukwanira ali na ando toire libaga togenderete basi togenderere potambe. So, esa kulina rane kyombeke kena kebwate ebinte binge within themselves. I welcome you moje to ikaranse to kwane. Eko ikeripotilia egeta seni Kiagetembe TV koraiga as cultural ya nego toka as ward ya Kisii Central imebunge ya Nyaribali chache county ya Kisii kuna butambe bakondoka Lucas Mugaka. Naho mwancho muligerelia seri tuko lia kabire ko bwatania nigo moroboli ubwenya no bulingoli bwa maiso nyagobo kana kigwa ime ye bunge ya West Mugirango county Nyamira moroboli nyaka bagogosirwa amo no muwakiri vile moni morara piemi nabo igo omu anasiasa asirieta Douglas Oruto ongeo abanyaka bakana kyabuna abantu ngolingoli kubale chinsemo na kwaegwa hobwene nabo igo kwaegwa birole nebinto binde byekuberenda amaiso abo munagotuma uri kitafati kari Gisemba Rituko ria kabererero nigo gwetania abantu eribu eyemo baringoriwe omuchando bwa maiso na konyora obokonyi bwebirore omoroberio oyo okoragwa no muskefire moni morara apiemi ore nobote bwo seneta bwa Nyamira bakobwaterana asobwange no muske Douglas Orutwa onkeo aserero munando je na batora ake eribu toigwete bya sana egekogera abantu aba buna bachire obokongo babwate n'abanyagetari gotobwate gocho konyora bare solution omogokone no linga ase obosani obuya tobwate n'abantu tuaretira iga bari batare konyara korora basoma na wane buku bono banko bare birore banyare korora bari babwate obokongo bakonye igo kipinadamu ngakero konyoranga gwa gusiro bugima bwo mondo oinoro mogokone abantu baito bapimwa amaiso kero bapimirwa amaiso bali batakire birore baigwe birore for free bali batakire babwata complex issues verified ase ko endenya getali ere Nairobi ali enene ere Lions asaba kujikorwali go for free na ndali abantu abakjora boka bakubwenigwa tutanga stegende kende abangoru bosamaroko na banguchi wodio korwa koite goikerange korengana na Douglas Orutwa nigo aenekire buna asomoroberio oyo nigo boigo bakubwaterana amone serikali ye county ya Nyamira inze ye wizara yobochenu ase ogoikirania oboringoria bwa marwaire ande are no muchando bwa maiso ekero to ale korwiri ya sana wakiri
ketonya gorwa wheelchairs asa abantu bale male twanyorete need abantu banya gutuboli ebirore binguru mole tukaja kurealize is a very big need etakere toligia abanyagetari agekogera twabwaterana tukaikara sanse inakitura konya abantu baito erinde tukaligia abanyagetari specialist from Nairobi. But when we are working again, we are not working in isolation the county government. The one not working of the county government to work together na borofu kutumabara abantu baba barole na kiga segendret igo to go sire serikali ye county ndutali tolega ikorwa de serikali ye county tolega tubwatene ne serikali ye county ya Nyamira services chirie babwate chitabwati tosirane ba exchange ya knowledge na abanyagetari bakorusiko erinde tokonya abantu baito Kukwana ekero yokobweni wakwa maiso ase wodi ya Bogichora ase kenyoro kia Mabundu na boigo embonga nigo egatiabwo barigereriwa omuchando wa maiso bakwana ayaiga ensemo yende bakirebya asomo wakiri Filemon Morara apiemi oyore nerango yobo seneta bwa Nyamira na boigo Douglas Orutwa ongeo asoko baretera omoroberio oyoiga asomo ishimiwa Bongo mwakira mbya manaka rabuna anja onale ndwale ta maisha abantu abange bachira sobonga sobokonyi nande nabo tokumusabira gendere gokonya abande gwitania aba agokonyire rero gaye chando na twalira ng'emiaka menge sana ago nagenda nyagetari mbekirwe ryogo nanda achagenderera akunduma bona ikira serera gansire kunduma bakamaina akunduma twakire ng'ambia muno ase omurobirio yochire gaigenke yeito twanyarie konyora abarai banyarire gutumanya ng'ana intuntu rwarite bachire gotokonya ikiagera buna bang'ina twatwarire amang'ana ku pressure isukari nebinde igai nare goteba naringa no mogoko sana iyaba foundation ye nyasaye sese niyegenderere na indi abarai aba bagenderere tonyora abarai baratukonya abonare goteba ng'a abarai aba tochorete nabonare gosaba ng'ana barabwo tiga baimokerere igoro babe active aseng'encho yokorete ebinto buna ebi ase ogokonya abananchi Ingoripotera Getembe kuroiga se wodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Jefatigad Gisemba Mwancho muligere okolera niga bese iyo mumerebe county ya Kisii muzikidanya Doris Aburi gotira se ekiombe gya Donya Charity Mission ya nyarukabage gotwara wekurwa okonya no gosira azichinjira ao gochese binyoro bya bituka mwamusioma bituka na mwamusioma bigotoka ward ya Nyatieko na bigongege na boigo Bogusero ebigotoka ime ye nangege ekigotoka ward ya Bogusero ime ye bunge kitu Church South county ya Kisii Samarieta ngoro ku Florence Murama ebe asike nyiro kyange njengo bakira mbya mano makonyira umugambo oyo nduri kunyara goikeria simu amukonyire mono ngwakira tonya mbya mano asogo konyo umugako oyo ekenyore ikeiga na gotorigireti nga obokonyi ngotokera kinyito gosimyo stokorusyo bokonyo kuru noni getandike mwe mugekeiro moito togwaka ngambya mano no mwamoire no burangeti bagibone bitamba mamare taire mindagera njengo bakira ngambya mono tonya seni guna inu museni asamere tangoro ku chamsio lero kinyero ninge village bano tene ningambya mono asogo chakwenu mwaberu cha tokonya go chomo chyo singe choma mo konya mo ko chane kira sa matuka mangi ande bono ntu abe to ko mokonya lakini bokonya bitombura wekana asinge njo una twabali na bokonya umwarati abo sije turarekanenga wa kodegas ngobone to taidonya mbia mona sigasi abereka okora agendere igoigo samali tangor ku Benedict Nyambane batambia mona soko cha moto konyiro mogako na intu kwanye twatemire kwa makonya lakini twasinyiro bia mona soko leta mali go twamokonyire na donya sese ni bwasa samali tangor Paris Nyabate ngoro bisi mu gimene de Donya Doris Aburi yare turasa kuru ku Bituka village mwa musio sub location igotoka kitutu cha South obisyo mu gimene rep negendrete koruani umuchando wichinda ase county ya Kisii ona ngochi gusaba bakaji baito batubwatisie umuchando we kokoreka nekinyoro muko yobisa mwato alert tuwa myaka sowangu twabakonya ona muna lero twachira twakonyira umuswati uyu bana bayambalire chinda mono bati keri twakorire we hope ngochi keri go chencha se amagima yo ya bana
endagera twabaire kosto go sibi monto omutigeiho kera wanze kwa musibiri obwene bone appetite igerego kwikaragi kuyage nkoyo komenta nayo twabaleta ire birale olere bakurara sarabo kuyage gotayo bayigotete and we hope omonyene omochi nere nachi kuzingatia hygiene agendera gusibye monjo muligere kirabona tokorera magana maya yeke onga chinsenye njiri gongoro kwaro ne toto nyangiri kuranse mamenyerere ngaguro itson makore nawe kuranse ma transmission ngaguro gadi yatsen gose Kevin Ongeri twara hotugobya Pagaka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo bangina ninjo. Ayo murugeria. Nyamanke yakora bukimake. Kai. Umusina atete nyamanke yakora bukimake. Bukimako kongengeri kabisa kanyamana sini ni kalengera. Kino yakora bukimapi. Na bokora kamundu kana ke kaganta uyu na chanya areke buri. Uri no twa mutuma buri na nya areke ke haya. Nyamanke yakora bukima tora chayonde. Ini nkwani utwa tikamangana yuko no chaya abantu uri tako nyareke uri gari ari ganga kinayorebo. Tiona usieririe bintu ngekebona kekeriga gekaba yongaki yaya nyamanke yakora bukimake tiga guchaya iri kware go tworoke rina tutiona usieririe bintu ngeke useke nkere yange yakoba useke ngakoba naki nayo kimanyete Pagaka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo bangina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kyonsi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imeyumu chuligo musongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone